أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لبتي أخونا أختون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي رودي أخلاقه برنامج كايكوغا ميدوس ألغون مبدل كلي. أدي الله سبحانه وتعالى رحمتايكوغا ميدوغ موضوع كي غيبة بونو. أدي غيبة بونو مكي نورانغالو أخلاقه تريغا همينة الله سبحانه وتعالى ألغون منغ مچا حرام كربوا فاوا اسفايكون ألغون من دروه ديوان جه صفاي. أدي غيبة بونو مكي තිබාගේ මුස්ලිම් අඛා නෙත්තනුග ඒන නුරුහේ වාහක දෙක්කුම් එයි ඒනගේ කිබෑගා හුරිකමෙක්කමුගා වියස් අදි ඒම්නගේ කිබෑගා නෙක්කමෙක්කමුගා වියස් වෙස්මේ ලබති අඛුනා අඛ්තුන් ඒනගේ කිබෑගා හුරිකමෙගේ වාහක දෙක්කුම් එළුමෙරි මි බයාන් කරවණි එයි සීදා ගීබෑගතරේ වදගෙන් දාන එනමස් නෙක්කමෙ ಗೆವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮಾಣಿ ಎಯಿ ಏನಗೆ ಮೆಚ್ಚಂ ಹೆದೆ ಬೊಡು ಬುಹುತಾಣು ದೊಗೆಗ್ಗೆ ಗೊತುಗ. ಅಬು ಹುರೈರಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಂಗ್ ರಿವಾವೆಗೆ ವಾ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ಫುಳೆಗೆ ಕಿತ್ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವಾ ಫಮಿವನಿ ಅತದುರೂನ ಮಲ್ ಗೀಬ ತಿಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ಗೀಬೆಕಿ ಕೋಚಿಕಂ ಇಂಗೆ ವಡಾಗಣ್ಣವಾತೋ ಕಾಲು ಅಲ್ಲಾಹು ವ ರಸೂಲುಹು ಅಅಲಮ್ ಎಬೇಕಲು ಮಿದನ್ನವನಿ ಅಲ್ಲಾಹ ರೇಕಮುಗೆ ಇಲ್ಮು ಅದಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣಶೆ ಇಂಗೆ ವಡಾಗಣ್ಣವನಿ. එහෙනම් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් මිකුරවණිذික්රුක අඛාක බිමා යුක්රහ තිබාගේ අඛා නුරුහේ වාහක දෙක්කුමේ තිබාගේ අඛාගේ වාහක දෙක්කුමුග ඒන නුරුහේ වාහක දෙක්කුමේ قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول එබේකලු මෙදන්නවනි එයි එදෙක්කවණු වාහකේ කී තිමාගේ අඛාගේ කිබෑගා හුරිකමෙක්කමුගා වියස් මෙහි. قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبت أي تبا بني واها كيكي تبا أخاك كباغا هريكمك مغاوانا ما يواني غيبك شيء وإن لم يكن فيه فقد بهت أدي نكمك واها كذا كافك مغاوانا ميغماني كي تبا أخاك مچا دوغو بهتان هدافي. أدي ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಎಕರೆಗೆ ಫಾಣ ಫೆಣಿವಡಾಗಂ ಕಮುಗಾ ಮಿಮಣಿ ಮೆವರಾಜುಗೆರೆ ಮುಳ ಮಸ್ಕಾಯ ಬೇಕು ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ ಸುವಾಲು ದೆನ್ನವುಣ ಹಿಂದುಗ ಎಕರೆಗೆ ಫಾಣ ಬಯಾನ್ ಮಿಕುರವಣಿ ಹಾಉಲಾ ಇಲ್ಲದೀನ ಯಅಕುಲೂನ ಲುಹೂಮನ್ ನಾಸ್ ಎಯ್ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ಮಸ್ಕಾಯ ಅವಳುನ ಮೀಹುನ್ನೆ ಮಾಣಕಿ ಗೀಬ ಬುಣೆ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ಅಬೊರಂ ಅರಾಗಣೆ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ಮುಳ ಮಸ್ಕ ಉಳೋಡು ಮೀಹುಣ್ಣೆ ಅದೆ ಕುರಿಮೆ ಸಳೋಣ ದನ್ನಿ ಫದ್ಯಾಂಗ್ ಗೀಬ ಬುಣುಮಕಿಯೇ ಹರಾಮ್ ವೆಗೆಂ ವಾಕಮೆ ಕಿರಿತ್ ಕುರ್ಆನ ಕೀತ್ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಬಸ್ಸುಳ್ತಕುಂ ಎಕಮಕಿ ಬೊಡುವೆಗೆಂ ವಾ ಫಾಫೈಕ್ಕಂ ಬೊಡತಿ ಫಾಫತಕು ತೆರೆಗ ಎಳುಮೆರಿಂ ಹಿಮಣು ವಾ ಫಾವಾ ಫಾಫೈ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕೊರವನಿ ವಲಾ ಯಗ್ತಬ್ ಬಅದುಕುಂ ಬಅದಾ تبامين ترين إبيك وأنبيك عاب بن غيب بن نهداشه أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه تبامين ترين إكاكو سروهين هي تبامين أخاك مولا مسكان فكرهتموه نورهين واتقوا الله الله التقوى بروة واشه الله أمر فرتك كيمن تري واشه نهي كربي كنت كن دروه واشه إن الله تواب الرحيم الله गिने इन तौबा कबूल कुरवा ओगा वंतरस कलांगे. इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु बयान कुरवा फामिवनी मुळमस्केउ हराम कुरविगें वी फदांग अल्लाह सुब्हानहु व तआला मोमिनुन ए गीब बुनु हराम कमेकमुगा लेविए. आदे القاضي أبو يعلى بيان कुरवा फामिवनी मुळमस्केउ ಮುಳ ಮಸ್ಕೆವ ಮಕಿ ಎಯಿ ಗೀಬ ಬುಣುಂ ಫದ ಕಮೆಗೆ ಗೊತುಗಾಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಿತನುಗ ಮಿ ಬಯಾನ್ ಕೊರವ್ವಾ ಫಾಮಿವನಿ. ಅದೆ
mi basfulun algon menna ghibeki haran kamekkan engigen hingaj ade ehem ayate Allah mi bayan korawani wala talmizu anfusakum tibami hunge nafsutaka ebbeko anabeka abu bunena hadash malama nukurasha ghiba nubunasha ibn kathir rahimahullah mitanga mi bayan korawafa mi wani la talmizu anfusakum ga manaki mistakunna tibami hun ghiba bune malama ko furasarako nahadash egota Allah bayan korawafa wakamuga دمس الله وحي كرواني ويل لكل همزة لمزة ميهن ملامك فرسارك وترجسا ميهن جلما هلاك هركمغا هذا ميتانغا الهمزة همزاكي اينجي عملون اين اهم ميهن اندغوكو جسنكو كرا كنتتا همنجي ميداني لمزاكي اينجي بهون دولون اهم ميهن e gonako forsarako malamako wattarjessumuga tereng kurave huriha kantak ema mi ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala shamil kurawwafa meni algon menge dulunna algon menge gunawantakun algon men kura mifada huriha kantatta ekantatta kan oettaneki wail halakukan ad shanqiti rahimahullah bayan kurawwafa menani ade mige tere wadige midani algon menge lolun kamuga winamaves mihako nikamati kollu mattaka e kurave kantatta hakives humazaga teriya ade amaluga terem wadigen daana kantattakka ade wailuge tafsiruga ilmerin bayan kurawwa famenani demanai emmanai ki emihaka nikamati kama Allah subhanahu wa ta'ala ge e adaba halaku emihakan hurikan Allah bayan kurawwa famiwane devana manai ki ei narakage wadiye mi demaanain algon men visnari kamga winamaves algon men engigen midani efada kantatta qurami hunna Allah subhanahu wa ta'ala ga hadaratuga e adab hurikan ade mi aya bawalebuni mushrikunna meduga kamuga winamaves tafsir ilmerin bayan korawwa fa miwani mi ammoko emme shamiluwegen daane ayate gotuga ei ibran taki hamekeni ibra miyonnani e lafzu aam wefawa lafzuge maccashe khasa wefawa sababuge maccakan nune ema e khasa wi sababaki mushrikunga maccakamuga winamaves e lafzu aamme hen kamayakuga hukumaki emmenge macca Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun asfawa hukumekamuga ehin ayatiga Allah bayan koroni wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim mitanga wes Allah bayan korawaf meni hammaz ge mane ki kuri misalon fa kuri fada hamzun negi famyoti ema mistakuna ghiba bune ule miha ema mistakuna ghiba bune mi neti moshe debawdu amun hinga miha ya kiyaman nuwan Allah subhanahu wa ta'ala mitanga bayan korebi ema mihaka kiyaman nuwan angani ei emihegge norakka bodowima emihegge e amal tahki gos norangalo amatake kamuga vedati kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnata balafikum gawanama waraggina basfultan e bahuri ege tereng bay basfulta mita dannawala rasul sallallahu alaihi wasallam hadis qurabah minan kalifan hajjatul wadaa' ge khutubah ge kalifan ummata bayan ko debah minan inna dima'akum وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام تبامي هنجي ليا تبامي هنجي مدلا تبامي هنجي أبركي أي حرمة تريبجن با اتشج غتوغا الله سبحانه وتعالى لببيه كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا أدي مدوه حرمة تريكم فدا أدي حج دوس في شهركم هذا حج مهوج مهوج حرمة تريكم في بلدكم هذا من حرمة تربية را مكة هذا الإمام النووي رحمه الله بيان كربا فمي وني الله سبحانه وتعالى ميتانغا مي بيان كربا متي حران كم بدوغن ديكان إتورا يقين كو كشور كو دبا في الله سبحانه وتعالى ميتانغا ميوتي هذا مدلا فرانتك هذا أبركي أي مدن فدان حج دوها حج مها مكة حرمت تريكم فدان حرمت تري بجنبا
etchekkan Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurabahmet ade Sa'id ibn Zayd radiyallahu anhu ge kiban riwayegen ba hadisega kitman nabiyya sallallahu alayhi wasallam hadis kurabahmati inna min akbaril kaba'ir bodati faafatahu ge terega himenigen da kameke استطالة المرء في عرض رجل مسلم بغير حق حق كانوا لا تباغ مسلم أخاغ أبران أراغتو أبران أراغاني إنجي أبرو كتلا إن نوره واهكة الدكا غيبة بونه نتي موشي فرسار كورون همينيجي مدني بدتي فافتهو تريغا كان كيرت ما النبي صلى الله عليه وسلم بيان كرباه منه أبو هريرة رضي الله عنه كبان رواية جنبا بسفلق منني ماعز بن مالك كتما النبي صلى الله عليه وسلم قاريها وداق مدنوني تمنى زيني كرويج نبي صلى الله عليه وسلم إكلي فانو كبان درا وداقتما دنوي إكوتن هتر ونفهار إكلي فانو විදාළවීමස්සේ කොතක්කං කොරවි ෆස්වන ෆහර විදාළවීම මේ රිවායතුක මෙන්නනි ෆස්වන ෆහර එගොත එකලේක ෆාන විදාළවීම නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම දෙන්නවිය තිබා ziනේ කුරි හෙය දෙන්නවි ආදේ එකලේ ෆාන හදීස් කොරවි ziනේ කුරි හෙය මායිස් රදියල්ලාහු අන්හු මිදන්නවනි ආදේ එහෙඳෝ සුවාලමි කොරවණි තිබාය එ ziනේ කි කෝච්චෙක්කන් එගේ හෙయ్యే එහෙඳු දන්නවනි ආදේහ කොමෙකස් එකලේෆාන බයාම් මිකරවණි හලාලුනු අංහෙන කායකුග එෆාහිෂ් අමල් හින්ගුන් එයි යායකුග මායිස්ගේ ෆාන මි විදාලවණි තිමන්ගේ නෆ්සු තාහිර් කුරන් තිමන් බේනුමෙ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරවණි ඒනා රජම් කුරුම මායිස් රජම් කුරුම අද මුහ්සන රජම් කුරවිගෙන්දියේ ඒ රජම් කුරුමා එකුගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අඩුයි වඩාගති සහාබීන්ගේ තෙරෙන් දෙබේ කලකු මේ විදාලවනි නිකම් බලා බලාෂේ මායිස අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලා වංහනා කුරවා ෆාවියේ ඒනගේ ඒ අමල අල්ලාහ් වංහනා කුරවා ෆාවියේ එහෙන්නම වෙස් ඒනා ඇස් එවාහක දක්කා මියදු ඒනා රජම් කුරවිගෙන් එදියයි කුත්තාය මරාලෙවිගෙන් දිය ෆදෑන්න නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකමා කෝෆා ඉස්කුරවා එකලේක ෆානු මි වඩා ගන්නවනි මරුවෙෆාවේ මුළෙෆෝයි හිමාරෙ හිප්පවැගේ වඩාකින් එකලේක ෆානු මි දන්නවනි කොබා හෙయ్యේ මිතාංගා මායිස්ගේ ෆානා මෙදුගා ඒ වාහක දක්කි මීහු එමීහුන්න එකලේක ෆානු මි බයාන් කරවනි කලේමෙන් මි මුළෙෆාවා මරුවෙෆාවා හිමාරුගේ මස්කාරේ එහෙදු එදෙමීහුම් මෙබුණනි තියයි මරුවෙෆාවා හිමාරෙක්ගේ මහෙන්නු හෙయ్యේ කාකු හෙయ్యේ තිකාණි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලා කලේක ෆානුගේ ෆාෆතවනි ෆුස්සවා දෙවාෆෙන් හෙయ్యේ කාකු හෙయ్యේ තිකාණි එහෙද නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරබ්වා ෆාමිවනි ඒ මරුවෙෆාවා හිමාරුගේ මුළමස් කෙවම වුරේ තිය දෙමීහුම් මායිස්ගේ ෆානා මෙදුගා තියබුණි බස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලාගේ හදරතුගා බොඩුවකින්ද මානකි ෆාෆාගේ ගොතුන් බොඩුවකින් වාකමක මුළමස් කෙවමකි හරාංකම ඒ වුරෙවස් ෆාෆාගේ ගොතුන් බොඩුවකින් වාකමක එම් ලොබති අඛුනා අඛතුන් ඒ ගීබ බුණු නුරුහේ අනකොන් නුරුහේ වාහකෙ දෙක්කු ඒ ඒනෙගේ කිබෑගා හුරිකම එක්කමුගාවියස් ඉන්සානුන් නවීතිවේ කුක්කුර විදාන එම මීහක කොරයිෆේ කුෂේ එකුන් හිෆාගෙන් එවාහකතන් හිෆාගෙන් මුලි රහුතරේගා දුවේ එමීහක ෆදීහක්කෝ බේසාර් කුරන් දෝමකි ඒ ගීබ බුණු ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලා හරාන් කුරවාෆාවා කන්තත්ත එම එකන්තත්තකුන් අලුගණුමෙන් දුරුහෙලි වාංජෙන් එෆදාන් යමල් කුරා මීහා රුහේනුතෝ ඒනගේ වාහකයෙන් එහෙම් මීහුන් එගොත දක්කන් හම යකීනු වෙස් නුරුහෙන් එහෙන් කමායකුග විස්නම්වි තිමා එකමක නුරුහේකම එහෙම් මීහකා මෙදුග එහෙම් මීහෙක්ගේ ෆද වාහකත දක්කා එහෙම් මීහුන් ෆදීහක්කෝ එහෙම් මීහුන් නාමෙදු ගීබ බුනේ
neti moshe furasar kurun ei algon men duruheliwan jehene kame dobati akhunna akhtum ade e ghibaage e bahaki ei algon men kandalla fi kam gawana ma kanduge lonugandu wes tagayyaruwe e kula badaluwe halak we dane chikkamuga kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan kurabah min aisha radhiyallahu anha vidalwani timanna nabiyya sallallahu alaihi wasallam e den nabi me sofiyatu ge faanuge kiben kalege faana fudijje ekamana ki kurumi heke nabiyya sallallahu alaihi wasallam e kale faanuge ambika balun sofiya radhiyallahu anhu ge wahaka dakkawatiwe ekama hippulu hama jehi wada nugen aisha radhiyallahu anha me vidalwani mi fada kalege faana den sofiya ge wahaka fudijje sofiya ki kurumi heke aslaki ve sofiyatu ge faana ki kurbe kambale haqiqatu ka wes huri sifai enames nabiyya sallallahu alaihi wasallam kofa iskurava aisha radhiyallahu anha vidalwani ay aisha laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu kamana ati vidalwi basfulaki ei kaduge lonu gaduge teriya lafi kamuga wanama e kaduge lonu gadu wes e tagayyaru badalu danech manaki ei enage kibaga ekamana ad sofiyatu ge faanuge kibaga huri sifai ename salgon men evves mi ha konuru hen kuru mi heke buna fala mi heke buna e fadan e buna bunu eives ghibaga tere wadigen dane kamekkamuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan koravi ekamuga huri nurakka me bayan korawani e bas e lafzu e buni ghiba kanduge lonu gandu me obbodu lonu ganduge tere laf kamuga wanama e lonu ganduge kula tagayyaru badalu dane obeta khuna akhton migen alugonu menne engigen medani ghiba bunu muge huri nurakka terika ekamuga huri ekamakun alugonu men duruheliuma alugonu men visna samaluwan je minwaro ade ghiba bunu men meduveriwa warak gina sababutan e bahuri ege terega iman terikam balikashimu emtibaga iman terikam balikachi vejji kamuga wanama ghiba bune neti moshe furasar kuraka jehilu ben wana hame yakuga tibaya libifawa tarbiyata kiwes miden nei fadan ghiba bunu man magfahi wegen dakame he orangalu gotuga tarbiyatu kuraifa nuwa kujjakunama nuwata mihennama emiha kam bifada kankan kurumaki ei aadaage kamek kamuga wegen dane huswagutu gina wegen diu huswagutu ginave bekar wahakata ginavegen diuma kiwes ghiba bunuma magufahi wegen dakame hama yakuga nurangalo rahmatterina kuga ule emihon russumattaka ehem mihon russumattaka algon me bekar wahakata ginavejji kamuga wanama ghiba bunuma magufahi wegen ebade kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnata taba nuwevum wessai ghiba bunuma magufahi wegen dakame wima alugon menge maccan oti nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge e sunne diruwo e sunnata eggota alugon menge amalta battan kurum lobete akhuna akhton ghiba bunuma magufahi wa faseha ekkamen hama ehem mi hunna meduga alugon men hasada veriwu ehem mi hunna meduga nuruhun tarikan tibaga hituga otu timaga hituga mihaka meduga nuruhun tari vejji kamuga manama mihaka meduga hasada veri vejji kamuga wanama emihaka meduga komme fadawahake dakkaka ves jehilu men nuwana emihage aburu katila emihaku bezaruko fadihak kurakashe jehilu men nuwana enames alugonu men biruvetiwa mijeheni man tatabba'a awrati nnasi tatabba'a Allahu awratahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan korabah binnen mistakunge aabutan hoda mistakunge wahaka dakka mistakunge wahaka miha fadihakko mistakunge terega miha fadihak kurmattaka enage aabutan hoda enage ewahakata mistakunge terega faturamun dua mihage aabuta Allah subhanahu wa ta'ala faalu kuravva emihaku fadihak kuravvane ei emiha gega filaw ekkamu gaviyasme lobeta khuna akhtum mi nurakkaateri wegen wakame ema mikamun alugonu men salame wan rakkaateri wan alugonu men visnange bajehe
algon men bikamun duruheli wanga baje ade e ghibag sawbum mujtama hori gellun tak algon men balaaru algon men na fenige midani e ghiba bunumaki ege sawbum algon men e bawa majlis taka algon men evva evvun taka algon men ge meduga me onna gulunta fasadave halakuwe netidakame hama yakuga Allah subhanahu wa ta'ala algon men ge amalta batil kurawwane kame algon men ge heu amalta algon men ge kibang netidakame kamuga labwa famene nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa menani ade kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam algon men bayan ko debwa fa babe ataduruna man huwa al muflis iflas tariyaki kakuto atuga evveseche nemmi heki kakuto ebe kalo medannawani ei al muflis fina man la dirham lahu wala mata' evs dirhame wannane ge tanen nemmi hay nabiya sallallahu alaihi wasallam me bayan kormani muflisaki timan kare faanuga ummatuge tereen qiyamat du annane mihako namada zakata rodaya mi alukan takagen ena annane a iruga miwene mihaka neti moshe furasarko malamakko ena ghibabune ena bezarko fadihakko fawami aneka hugaga jahafawami miwene ehem mihegge mudaka fawami hekkam wani akhiruga Allah subhanahu wa ta'ala emmenna enage faratun badalu devwani badalu hippawani enage hew amal takun ema enage hew amal takun ena ghibabuni mihaya ena malamak kuri mihaya ena furasar kuri mihaya ena miheku fadihak kuri mihaya enage hew amalun di jehi mihaya di enage mudake mihaya ves di mihuriha emmenna dieruga ves ena emihunnan aniyaveriwe mihunna enage kibang ege badalu nudeve enage hew amalta huswege midani enage hew amalta huswe midani akhiruga emmenge faafata baaki huri mihun enage faratun e badalu nudevi ottibi mihunge faafataka e faafataka agen tima mi husheheleni e faafata hifan tima wannan jehene tanaki naraka kamuga nabiyya sallallahu alayhi wa sallama mi bayan ko rawafawan lobeta khon norakka terivegen wakame em ekam salama bu mattaka algon men masakke koram jeheni hama yakuga ei narake timamiha wannane kamekkamuga bayan ko rawafami wi demme mi basfolum me salgon men hige midani efada miha gani mumaki narakakan nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mi'raj ara wadagen nevere ekle faana feni wadagen nawani loimwa niyafatitake digu niyafatitake wa ettake e ettaku gemihunge moonu takuge hangad moonu takuge mastan nola bayaku feni wadagen nawiye jibril alayhi salam kuren nabiyya sallallahu alayhi wasallam suwalu den nawiye ikombayto ekale faano vidalowiye ei mistakunge maska ulunu manaki ghibabune ulunu mihunge aburan aragane mihunna netimoshe furasar ko malamakko ehem mihun fadihak kormun duwe mihunnei lobetakhuna akhtung ehem e azab Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga oikkamen mi ehem mihunge wahakata hifagen mihunge wahaka dakkamun duumaki huri norakka terikan algonu menna migen mi bayan wegen midani ade hama eyakuga e ghibage sababun algonu menge terega mi efada wahakata dakka mihaki ei ehem mihunge kurimatiga nikameti mihegge gotuga badikashi mihegge gotuga norangalu mihegge gotuga deke ene yameduga dekeve goy tafatuge midani hama eyakuga ege farwaaki kobato algonu men badange bajehe lobeta khuna akhtung farwaage gotuga ilmerin bayan korabah menani rangalo ekwerin nae kuleshe rangalo ekveringe misalaki nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi bayan korabah menani mi ataru ikami hege misale e ataru ikami hege karen alogonu men gossiya alogonu men gannani ataru gantima wege manfaadi ben nugatias alogonu metana dias alogonu menge gamir wastuan misalaka banama malege heri lekiyuta tibe fulun gos wannane sentu ganna sentu fuliye nugata setanu nukunna runnan mirwas kivetana waniti e heyo rahmat teriyege misalak nuba rahmat teriyege misalaki ei mi kamburge ga masakke kurami hege misal mennen e kamburge kan alwon men wadejji kamuga waanama
etanu e girumbayin enna alif vaya kuga e alifan adu kani bora dana em etanu eenage faratun gellumen nudin kamuga wies etana wanne e bora karitakum wes faharek gain astima gaga jehi miedu gagga mis salak hinga dan em nurangalo rahmat terinna tiba durad deveto masakke koranjeni rangalo rahmat terinna ku gawlan jeni Allah subhanahu wa ta'ala gamatin handumako zikr kurumuga gina bagu tolgon men heda kuramvi gina ginan Qur'an kiyawanvi adihama yakuga Allah subhanahu wa ta'ala algon men e devva fawa ni'mat takamed timage hituga e ruhun algon men bawanvi ekamuga macca ruhi Allah subhanahu wa ta'ala ga ruhi wadigatun libigemwa haluga tibaga hayan heda kuramun damvi ehem mihunge aabutan hodam masakkan kuramvi ehem mihunge aabutan hodagen ehem mihunge wahaka takuga nun tiba mashghulu wanvi timage huri aabuta kameduga timage huri aabutan hoda e aabutan rangalu kurman islah kurman masakka kuramvi ehem mihunge faratun kame feneto ehem mihun kantak kuragota bala ehem mihunge aabuta kuge wahaka insanu navitive aabutan hunnana ehem mihunge aabutan hoda e aabuta huge wahakata dakka ai ma molukamakavegen mihun karige wahakata dakkamun duwamun diumaki ei molukantake no ei nikameti wegen wakame duniyega wes adi akhiratu gaves tibaya ekamuga nikametikan libene lobeta khuna akhtum algona men biruweti wanga beje ege badalu timage kibain qiyamat duwahu Allah subhanahu wa ta'ala efada miha ya devwana miyadu tiba emiha kibain maaf no hoda afikamuga wanama qiyamat duwahu timage heyo amaluta emiha ka denjihene kamekkamuga wegen midani lobeta khun em algon men amilla nafsa me dolgon men visnavi algon men ge nafsuga wa aabuta algon men islah koram masakke koramvi den ekamun salama bang algon men nan ekkameki nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnat tabawu ekale ge faanu ge sunnata eggota algon men amal kurun egotuga algon men ge hayan heda koram daakam ga wanama ghiba bunun fadan urakatiri kantattakun algon men salama wegen dan taqwa verikan itur kurun ade ilmu faada kuranivi ilmu algon men hodanvi adi hama yakuga heyo amalta algon men ituru kuraveto masakke kuranvi heyo amalta algon men ituruko algon men ge iman terikan ituruko fikam gawanama Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun algon men naki kiyaman teri baykam ga vediuma magfahi wegen dan adi hama yakuga algon men handan kuranvi ghiba bunumuge huri nurakka terikama ekamun libe gellon ekamuga duniyawi gotun huri gellon tan ebahuri hama yaku ukhrawi gotun timayan eliben oy gellon Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratu gaiwa azabu timage himmacca genes ekamun salama bu mattaka masakke kuranvi lobati akhuna akhtun ema mi alugon men warabboda visnan jene kame ade ghiba buna kamuga wanama tiba emihe kame mihegge wahaka dakka kamuga wana mege mane ki timage hew amal koloti diniye alugon meteren warak gina fahara namadu koggen faaban miskutuge godi terega tibegen mihunge maskani ghiba buna neti mora vrasar kon kuba ekkala namadu e namadu tiba hodi dharmaya sawab ekkala miha difa yemidani ade hasan al basri ge kima riwayegen menani ekalege faana miha ko astannawani mewene miha ko kalege faana diman echeti goa ghiba buna hadafiye vrasar kofiye malama kofiye kalege faana fadiha kofiye ehende kalege faana vidalwaniya ekalege faanu mi fonuwani eenage kaariya kaduru dolange difa mihaka ata kaduru dolange difa enaka ata fonuwalan enage gata me fonuwa fe mihe kaara bona bunashami timan kalege faanu din hadiyayeke miyadu kalege tibage kibain timan kalege faana darmaya sawab libijje timan kalege faana taka tiba koddin heyokan tattaka tiba taka mi din hadiyayeke me isdala mige mane ki koba anekunna dima tiba ghiba bona echitigo anekunge no wahaka dakka anekunge huri aabuta hodage wahaka dekkun ei tibage hew amaltan ene deve kame kamugawege midani ene mesdobeta khuna akhtum ghiba gaves huddawa hisabta ken eba huri misalaka qadiyege kurimatiga hekibasten jene hekibastinu mattaka huddawegen dan miheggen nubanu lafaqamu mujtama'u islahako salamak kurumattaka emihegge wahaka dekkun ei ghiba kashanuana ei diinuga huddawegen da halatak em lobata khun mi alwon men vistan jene kanta alwon men samalwan jene kanta
එහෙම මියදු අලුගොන මෙන්න ෆෙනිගෙ මෙදනි එබ්බයක අනෙබ්බයක ගීබ බොන එබ්බයක අනෙබ්බයක කිබෙන් ආබෙ ෆෙන්නනි කිනත් කිහා වරකත්තෝ බලා එමිහුන්ගේ වාහකත අලුගොන මෙන්න වාහකත දෙකේ ඔම මෙදනි සෝෂල් මීඩියාග මීහුන්ගේ අබුරු කතිලා මීහුන් ෆදීහක් කරේ ඔම මෙදනි වීඩියෝ තකා නූස්තකුගා ලියුන් තකා ඇච්චති ලියේ මීහුන් ෆදීහක් කරේ විගෙන්දනි මි බරකාත්තරි වෙගෙන් වා මස්සරුගාවෙස් අලුගොන මෙන්න කරේ මුන් දාකමෙම්මි ලොබතා ඛුනා ඛතුන් අලුගොන මෙගේ නෆ්සතන් ඉස්ලාහ කරම ලිෆා මිවා ෆුර්සතුගේ බේනුන් හිෆා الله سبحانه وتعالى حضرت التوبة رجوع وابيكم قا ألوغن من وامبي الله سبحانه وتعالى ألوغن من مني بس هيو بس هيو بس قبولكو إيه أقول تعمل قرابيكم قال فاش ما دام بس مقديقا بدل ولم أمي دقا وكي ولاني سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.